350, 400. Puasanya besok puasa dak, Kakak? Bengkok ni. Ya.